E to serye la? E le 25 zilye, e le 25, e le 25, Zilye pena lot program ankor la. Le 25 zilye. Le 25 zilye. Le 25 la, ki dir? Nek Kalamari Family Night. Ouais. Yes. Sa ki deroul dan Henrietta, se Cascade. Le pran sime an bal ziska dan. Pena pou fer kas kontour la mem. Program la, gade. All night. Ki pe sante laba? Live. Ouais, pa bizin le 25, hein. Pran kont le 25, mo gagn mesaz la, le 25 zilye. Korek, konfirme. Live, mo pe dir ou la. Sir la? Zafer la, bien live la. Sa, ki bann artis ki pou ena laba? Hey. Ena Kanama, man. E vinn fer nek tou le 25 la, Adi Family Night, 7 Cascade, Henrietta, le 25. E pa 7 Kare, 7 Cascade. 7 Cascade, Henrietta. Bon, pa 7 Kare, non, 7 Cascade. Kou pe dir ou pase. Sister Mia, Mister Love Family. Ah, wi, pa. Mo dir nou mete laba. Li dir tou la. Li dir le 25 zilye 2015, 7 Cascade, Henrietta. Wi, ziska gramatin sa. Telman program la bon, bann la pa dir, pa donn li fini, non, bann la pe dir ziska tar. Ziska tar. La mo tanti, kouma dir, we. Ah, boner. Nou bizin dan Cascade, nou pe trouv Cascade, wi. Program all night. Mo pe dir ou, frè la. Sister Mia, Boy Zini, Yann Kanama, Mister Love, e sa. Dife. Eh, mo pe dir ou, dife afer. Partou kot pe pase, bann la pe koze. Se bon. Met lame dan pos, 200 roupi, frè. 200 roupi, wi. Eh, 200 roupi? Eh wi. Pa kout ser sa, frè. Get sa kalite program bann la pe fer la, men. Eh, mwa, mo pe al pib pou Mister Love, Sister Mia, Boy Zini, Yann Kanama. Sa ki li partner, sa ki li partner. Eh, pou sa dibri la, pe gagn bann program koumsa, eh, be to konet sa. Osi, ankor dan sa landrwa la, bann la pe dir fer fre. E selman lanbians pou sou. Le 25 zilye, 7 Cascade, Henrietta. Yann Kanama, Adi Family Night. Ayo, la, li koumsa mem. Mesie, le 25 zilye, met serye. Fini book la. Ayo, la. An plas, serye. Eh, to serye la? Eh, mwa, mo serye. Eh, serye sa. Check Boy Zini, aster li ena enn zafer pou li, Dokter Boy Zini. Yeah. Vwala, medam e mesie, fode pa ki zot rat sa lokazion la pou nou sware Adi Family Night ki pou ena 7 Cascade le 25 zilye a 20 er. La kot pou ena enn big fire avek Dokter Boy Zini, Mister Love, Sister Mia, Yann Kanama Troup. Nou pou la pou met enn gro lanbians. Bann meyer DJ ki pou la pou fer zot anbianse. Pou ena DJ Angel, DJ Elian Fire. Fode pa ki zot bliye sa dat la. Le 25 zilye 2015 a 7 Cascade pou nou sware Adi Family Night. Randevou. Ale dekole anler, tou lemonn ale dekole anler. Asize parter, tou lemonn ale asize parter. Tou dimoun 7 Cascade, tou dimoun Adi Night, Adi Night, Adi Night. Randevou 7 Cascade.